sini yang ke saklom mano yang ke satu mbak mokol cilim ring dobe kena he dam bisi kolapok saglak barasa pok lo sanai tini semua chat tuang semua hal bisi muda habil malia hal ni padaro satu ni bisi ko pano sungkini sini di pramotha te sini bobagra ni pok kena ni sungkini paisa bajak puila na nor jot to no je mo mat bisi ko asujak te mat ni padaro tongnai je mo sini mai ni khorang khnai tongnai ang bromno no puila no belai belai hambai te chobani je baya pharo te chobani je baya maya pharo tini mo sini pandani achuk phang sini borom gana sini sar bijoy bono bo belai belai hambai maya pharo teba hambai maya pharo sini TTAD sini executive member te sini Tipramothani Khwai district ni Tipramothani president sini borom gana sar suel bono bo belai belai hambai te joto ni sai hambai maya pharo hate do phani bagoi bisaya bisuniya 24 ta bosor hai do phani bagai choba khana bagai bolongo thang dongai kha tini bolongni phai teisa bubak rabai palkhai miliwoi mo do phani bagai samung khaina hinoi tini phai sopai jak tini bini tuidumani bising tino mo pandangna ni thangoi dongo ang puila nomno koinai apa kya boya sini jotoni khajuksa dara samani dongo sar samani dongo bini mumbai henge bo bisi sajagya bono diom ta henge boi belai ke sajago ang koinai no jotono no bini bagai kaise pal khaya phakhormani bagai belai belai hambai tei tongo sini logi hajing sini welcome speech dithaga sini borom ganang dara bimol belai nangmani pok saiklang thanga borok bodo phani bagai cerai function ho je choba khai dongmani tabu bukhnai tungsa tungsu phurba gya tabu khlai no dongba haisi abo haike no tongo sini sikla bodoni sini ashram barni YTF ni Youth Tipra Federation ni sikla no tuidul tongai sini borom ganang safir bono belai belai hambai te chobani chibai yang dangsi asujak tongo noni mungjoto sabai gagai yang sadung tunai ro tungjak bani haisi nong joto no belai belai hambai te chobani chibai barakok sagla thaja thani no bok sanai belai wana ma singsa bong tini sini program tongmani bisingti pano kaisa khudung banone program ngi thaga sini am sayo awon bagai sini ro borok sobai mani kisa komui thaga buri rok especially khudung gai khudung phanung tung rignai phang thon mana musung joto na hai dana awon bagai buri rok ni songa kisa komui thaga sela rokai ai khudung ga buri rok sina haran bla sung sela rok thama saone sela rok ni songa bangka belai belai hambai sini sekla sela te sikla te buri rok no kok khai na di sung saimano buskango sini TTAD sini chongmari phai dong o chongmari ro joto party no tamo national party ingthon tamo regional party ingthon tamo kisak party ingthon tamo kagrang party ingthon jani jani je mantoi jan jani party no phwana ni chesta khlai dong khlai di kok bes kaham kok sungbo Tipramotha sini bobagra ni party sungbo aba hage no sini party to agin chena grak hai pano tebo rak na bagai sungbo aba hage no tini ni sungmo kok pirmane bisingte sung sini party ni kok thaisa thainai salayano norok saimano 2026 ni February mas ni 10 tarik hongkai no je 2021 je chongmani mani je o jora MDC nai ro EM nai ro bong ni jora pai nai bong ni teni upai nai aboni yagulong hai no hai kaisa election nung phinai election ngai to joto no batai nai joto party no janjani musung toi candidate na musung nai borok ni na musung nai chung Tipramotha bo chung baba hage no samong khlai tongo aba hage no sini area no sung bakra khanen bagai chesta khlai tongo mo 9 hal hal ashram baring thon 10 khula ingthon
sini bubagra samo chongori sungabo nasi ge haisi bubagra jeserman chongori thon je borak phainai sungo borak no gobang gobang gumbang budbai keplai khai pai rene abon bagoise sungse takralai tongo sungma nainai sini ha bubagra je borak no rohka o borak no sung mu komboi sini bubagra no bisa sawoi sungo borak no keplai ma khainai sabo candidate man sabo ticket man sungabo nai lab kroi abo nainen daito sini bubagra bo nai tongo bubagra nai no ujino bo chong nai haisi abon bagai muti phuna manai pho muti phuna maya pho amohai asgubi rogo amohai kunjo rogo nok ta khna de sung tini je phane ro norok anan nahar me bhaiya kebon na bhaiya tini mo je hol as je mo tini ma to jurag ro jotono bubagra ni mkhang nai oi bubagra ni kok khna nai nei no tini norok ro sadungo satalgao sadung nangjak munthon basa sati hongjak munthon norok jotono bhai haisi sung bisas tongo sung puito tongo haise mo tipra rajoni tipra sarono ekmatro phioge mane ingke kebo yabo ingke sini ha bubagra simino chuno phioge manchi nai te kebo kroi ha bubagran bade kebo kroi haise chuno phioge manai abon bagino sung puituma tongai sung bisas ma sanai sini bubagra no bubagra jodi tokakai tipra sarok tabuk je tola khurgoi tomani bubagra sai tongo thi thangai telfono tipra sarok bai beimani khaya mo tipra sarok no mandai saje saja riklangai hinoi bubagra samani kok tongai je abon bagano sung bubagra no puidu tongo kintu baksa baksa bubagra no puidu se tongo bubagra bai nanglai tongo bubagra bai thudalai tongo Kabama National Party ningthon Ancholik dol ningthon bubagra bai thudai haise ang sanamu sungo mo tipra rajyo je bubagra bai thutunai bo ses nai o 24 টাকা মালগারে আস্থা 24 টাকা গাড়ি লোক সিনেবানে বলে ওএনজিসি রনে ও 24 টাকা গাড়ি বাই অটো থুদাকে বুদি না ও অটো বা হাংরানি আওয়ান বলে সামাকে চাই থাম বলেসা bubagra bai kebo challenge he paya bubagra bai kebo batai paya bubagra bai kebo thudai paya ese bubagra bai jodi thu bukai bubagra bai jodi thuda kai bini yapani ha kamanai abona saramu sungaise chini chini ha bubagra tamu sanamya to kana de 2021 18 jona MBC sanamka 9 jona EM sanamka 2023 13 jona MLA sanamka 2 jona minister sanamka senam kana blena tini bubagra na senam na blabona go bubagra na sum puju se tona haja sum puju masanai kintu tabo emon babe tam hinane o sum mutayo riksa khawai phiog bahma gai baksa baksa patini baksa baksa gorno aba ke phiog ro jagaisi cholo thande talga sinil gusagi oi ADC jes kaban dokol ma khanai ADC dokol khai angkai mo tipra rajyo sungte bisi din tongai maya abo haike class khajagai tongo norong mukhana national party ni gobama minister rok sabai je 2026 angkai 28 tamma ko klaja 2026 election angkai o je sanai rok borok 28 ta ticket di bisingo 28 ta seat di bisingo 28 ta no manai haida sungrong gai tenang lagi tu ini ya kebak tolong ini mo 10 kula ni borok ki ya kebak tolong ini borok atas telang gatu ini norok ya kebak tolong salah ya kebak tolong lah bela sungkun dino ya kebak tolong ya ang sana musungo je sungai rok borok bisi wari aise norok saiman na je sungai mani rok bokun dino bisi wari aise je saya siring tolong rok borok kau wanai jat sungya rok wanai jadai se sung buihai tipra motha sung atai saya kintu guarantee roi mokok le saimano 22 থেকে 24 টা জটিলে 2026 tipra motha ADC ni se telangai guarantee sung buihai atai saya se tatano sung saya sung kubi kong no sawai se kintu kobor wale jak kobor saja khaise tambagai
এদিশিও যদি ফাইমি আঙ্কাই বাংলাদেশনি যে হাজার হাজার ফাই তনাই রক ও খিদাই নকানা নকতাং তনাই রক টিমা রুকুং রুকুং নকতাং তনাই রক ও বড় ন বড় সরাবাই নাই বজাকা দাবাই নাই তাবো এদিশিও টিপ্রামত তমা বাগৈ যে বাংলাদেশনি ফাইনাই ও বাংলাদেশি রং এদিশিনি জায়গাও বরফ তুই মাই আঙ্গৈ তঙ্গো দাই মাই আঙ্গৈ তঙ্গো নরম নুখানা লাই থানায় 25 বছর বামফনি আওর চিনি কলা বাগান হাই জায়গাও পন্ত সবাই বাইখা কলনি সামবই কিন্তু তিনি হাইব মাছ হো চিনি সারাম থাইসংনি বাগৈ বরফ সবানি বিসিংকৈ তিনি কলা বাগান হাই জায়গাও সুমতি প্রাসা সসল লাইছি যদি বরফনি সবা খায়াং খাই তিনি কলা বাগান হাই জায়গাও মো তুলাসি কল হাই জায়গাও চিনি মো হাই বুকুম বারাইয়া বুকুম কলত বুমাই খামাইছে তারপর হাইনো হাইছে সাখাই দङ বরফ এদিশি দখল খায় ও বড় ন এদিশি ও কলনি স্রাম স্রাম বই এদিশিনি যে জায়গা রব বড় দাবাইনানি আগত লাও জায়গা ঘুরিখা ও বড় ন তনিনার বাগৈ আবন বাগৈ বরফ চেষ্টা থৈকাই থৈ খাইকাই থাং যেসেবাং তন সো এদিশি দখল মা খাইনাই আবো একে বরফ সাই দङ आंखौ साना मुसुंगायसे आं गेरेन्टि दे वान दिनि सावायसे ओ बरनि जे इमां माने बुबाग्रा कथां दंसाक सुंति प्रासा एक दंसाक कि प्रामता दंसाक बनि ओ इमां नो संपुन दिनो पुरन खानानै रिया गेरेन्टि दे वारेन्टि सुंग्रि आइसे आबन बागैनो जों बुबाग्रानो पुतुमा दंनाय बुबाग्रानो बिसा मासानाय बुबाग्रा जे खाय दंमाने जोंनि ति प्रासान बागै खाय दङ बुबाग्रा जे senamnya naik dong ini, sini di perasaan bagian senam naik dong, awal bagian yang senam muncul, keban ma, jaga dua zona tengah kai, aja kawo, zona tes punya kai saya bisi ke pulau dong, hisap serai kau tahu dia buku soal, dia jaga ekoiso di pramota, jaga situ jadi mana, aja kawo 10,000, 12,000, 15,000, amo hai put keban wajib tiwo, apa hai jaga nih, 100 zona, 50 zona, borok lang thang kono. Sini mungsa thaisang jaise সমুদ্রনি হইতে বারলেংসা তুই খক লাং থাংপানো ও সমুদ্রনো রানি মারিয়ে তি প্রামো থানে 10 জন 15 জন বরক লাং থাংপানো তি প্রামো থানা কোনো দিন সুবাই মায়া বরক যদি 10 জন লাং খাই সুং সুদে আসলে 100 জন তুই বেরোছি আবন বাবে কোন বর্ণনা করে আগা সুনো বানাকক সালিয়া নং তালগা টেপ তুংবাই খেনা টেপ সাগে টেপ তুংনাই লাস্ট তাকে নং আর টকি সেরি মানে আইছি awon bagino barakok salia bele bele hambai noro phaimani bagai esin bobagrani kok kharaman bagai ani kok barasa samani ron parika bobagra eglok thon ti pramotha eglok thon te esini manthai datu manang thon bele bele hambai khulumma